Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selalu saja kita memuji Allah atas segala nikmatnya, dan juga kita panjatkan salawat dan taslim kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Allah dan malaikatnya telah mengucapkan salam hormat kepadanya. Melanjutkan bahasan kita kitab Bulughul Maram, dan kita masuk pada siang ini, semoga Allah berkahi, bab ke-8 sujud sahwi dan yang lainnya. Tentu di sini kalau kita lihat yang pegang buku teman-teman sekalian, yang dimaksud dengan dan yang lainnya ada angka 585, footnote di bawah. Footnote nomor 585 yang dimaksud adalah selain sujud sahwi adalah sujud tilawah dan sujud syukur. Artinya ini sujud yang akan dibahas berhubungan dengan selain sujud resminya sholat. Kata-kata sahwi artinya kelalaian. Jadi kalau sujud sahwi berarti sujud kelalaian, orang melakukan kelalaian dalam sholat, seperti lupa jumlah rakaatnya, seperti meninggalkan atau melanggar kewajiban-kewajiban sholat, ya. Maka ini berarti dia harus sujud sahwi. Hanya saja kondisinya berbeda antara orang yang sebelum salam mengingat kesalahannya dengan orang yang ingat kesalahan setelah salam. Beda kondisi sujud sahwinya. Kalau misal antum pas tiba di rakaat ketiga maghrib, bimbang, ini rakaat kita tuh rakaat kedua ya, hukumnya adalah antum harus memilih jumlah rakaat yang lebih sedikit. Misal 3 atau 2, pilih 2, 1 atau 2, pilih 1. Ada sebuah hadis yang menjelaskan, kata Nabi SAW, siapa yang terlupa sholatnya dia pilih jumlah yang paling sedikit, yang lebih sedikit, misalnya 2 atau 1 pilih 1, 3 atau 2 pilih 2 gitu. Ya. Karena kalau dia memilih yang lebih sedikit dan ternyata lebih, maka jumlah target sholat yang sebenarnya, misalnya maghrib 3 rakaat sudah terpenuhi. Kalau misal tadi rakaat ketiga ternyata kita lalu 3 atau 2 ya, lalu kita pilih rakaat 2 rakaat. Ini baru 2 rakaat, belum 3. Ternyata kita keliru, sudah 4 rakaat sekarang. Maka kata Nabi SAW, jumlah rakaat 3 sudah terpenuhi. Tapi kalau seseorang memilih misalnya jumlah 3 atau 2 ya, 3 aja deh. Tapi ternyata belum, itu memang rakaat kedua. Maka kuranglah 3 rakaat dari sholat maghrib yang semestinya dia kerjakan. Nyambung gak ini? Hah? Dari wajahnya nggak ada nyambung. Hah? Udah makan siang belum? Belum, kasihan. Mau dibeliin makanan. Baiklah. Yang jelas kalau kita mengingat kesalahan kita dalam sholat, misalnya 2 atau 3 dan seterusnya tadi, maka sujud sahwinya sebelum salam. Jadi setelah baca doa tahiyat selesai, antum sujud lagi 2 kali. Sujud pertama, kemudian duduk di antara 2 sujud, kemudian sujud lagi, baru kemudian salam. Tetapi kalau kita ingatnya kesalahan tersebut setelah salam, misal setelah salam baru kita ingat, oh ternyata tadi duhurnya saya baru sholat 3 rakaat bukan 4, kurang nih. Apa yang harus kita lakukan? Kembali langsung ke tempat musolli, tempat kita sholat, kemudian langsung sholat 1 rakaat saja yang kurang itu, takbir, langsung saya takbir, niatkan 1 rakaat tertinggal, kemudian salam, setelah salam baru sujud sahwi. Karena kita ingatnya setelah salam. Jelas ini? Wajahnya melongo kayak nggak jelas. Jadi pernah terjadi baginda Nabi SAW sholat asar, duhur atau asar, saya lupa, subhanallah, mudah-mudahan ada riwayatnya nanti. Beliau selesai, baru rakaat kedua udah salam. Nabi SAW sudah salam, sahabat-sahabat semua pada diam, sampai Nabi SAW selesai zikir nggak ada yang tegur, nggak ada yang ingatkan. Nabi biasanya tradisi beliau sallallahu alaihi wasallam kalau selesai zikir, beliau keluar ke pintu gerbang masjid, nunggu di situ. Kalau ada sahabat yang punya hajat, ada sesuatu yang mau disampaikan, begitulah kurang lebih. Ada sahabat datang mengatakannya, Rasulullah, apakah wahyu turun mengurangi jumlah rakaat atau Anda lupa? Gitu kan? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya nggak lupa dan wahyu nggak turun. Nabi sangat yakin SAW kalau sholatnya sudah 4 rakaat, ternyata baru 2. Maka dalam riwayat ini Nabi SAW memegang tangan sahabat tadi, membawanya masuk ke masjid, kebetulan yang lain belum bubar. Maka kata Nabi SAW, benarkah yang dikatakan orang ini? Saya cuma sholat 2 rakaat tadi. Serentak semua mengatakan, benar ya Rasulullah. Jadi dengan hikmah Allah, Allah buat seperti ini supaya menjadi sebuah hukum. Maka Nabi SAW kata para sahabat tiba-tiba menghadap kiblat takbir. Kami semua ikut. Menyelesaikan 2 rakaat yang terlupa tadi. Sampai salam. Setelah salam, baru beliau sujud sahwi. Nyambung gak? Alhamdulillah. Benar ya? Ya Allah saksikan. Saya sudah sampaikan. Jadi kalau seandainya kita melupakan gerakan sholat di dalam sholat, kita ingat sebelum salam, sujud sahwinya sebelum salam. Kalau setelah bubar sholat kita baru ingat, maka sujud sahwinya setelah salam. Ya, anggap faham sudah. Baik. Hadits pertama dalam bab kita adalah hadits 262. Dari Abdullah bin Buhaina radhiyallahu anhu, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam shalla bihim adh-dhuhr, faqama fi ar-rak'atayn al-ulayaini wa lam yajlis, faqama an-nasu ma'ah hatta idza qada as-salat wa intadhara an-nasu taslima, kabbara wa huwa jalis wa sajada sajdataini qabla an yusallima thumma sallam. Hadis ini diriwayatkan Imam 7, diriwayatkan Imam Ahmad, Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Nasa'i, Tirmidzi dan Ibnu Majah. Tentu semua di footnote kita ada nomor-nomor hadisnya. Imam Ahmad nomor 345, Imam Bukhari 210, Imam Muslim 399, Abu Daud nomor 271, Nasa'i nomor 1 dan nomor 19, Tirmidzi nomor 237 dan Ibnu Majah 381. Abdullah bin Buhaina radhiyallahu anhu mengatakan bahwasanya Nabi SAW mengimami mereka sholat duhur. Beliau berdiri setelah 2 rakaat yang pertama dan tidak duduk. Maksudnya tidak duduk tasyahud. Nggak ada tasyahud awalnya. Nabi SAW langsung berdiri, gitu kan? Di sholat wajib. Lalu orang-orang ikut berdiri tanpa tasyahud juga bersama beliau hingga ketika beliau hampir menyelesaikan sholat, sudah mau salam. Dan para makmum tinggal menunggu salam beliau. Beliau tiba-tiba bertakbir, Allahu Akbar, dalam keadaan duduk, dan beliau sujud 2 kali sebelum melakukan salam. Kemudian beliau salam. Hadits ini memberikan pelajaran kepada kita tentang tata cara sujud sahwi. Karena Nabi SAW tadi lupa rupanya, tidak tahiyat pertama. Nabi SAW kalau menurut lafaz riwayat ini mengingatnya di rakaat terakhir. Oh ternyata tadi tidak sempat tasyahud. Dan beda hukumnya teman-teman sekalian kalau antum baru dari sujud rakaat kedua, Allahu Akbar, mestinya tahiyat, tapi ternyata antum mengatakan Allahu Akbar berdiri. Baru itu belum ruku di rakaat ketiga, maka ini kalau imam mengingatkan subhanallah, atau antum ingat tiba-tiba duduk langsung. Tapi kalau sudah pindah ke gerakan sholat yang setelahnya, misal sudah ruku di rakaat ketiga, kan tadi rakaat kedua tidak tasyahudnya, berdiri langsung. Baca al-fatihah, baca al-fatihah kemudian ruku, sudah ruku baru teringat, oh tadi tidak tasyahud awal, maka tidak usah duduk lagi, lanjutin sholatnya, tinggal ditutup dengan sujud sahwi. Tapi kalau belum pindah ke gerakan selanjutnya, maka kita harus menyelesaikan di waktu itu juga. Ini yang diambil dari hadis kita. Bahwasanya Nabi SAW pernah melupakan tasyahud awal dan beliau terus melanjutkan sampai rakaat keempat, sampai sebelum salam, barulah beliau sujud 2 kali. Dan sujud ini dikenal dengan sahwi. Ya. Ini hadis. Dalam nomor hadis yang sama 262 ditambah juga dalam riwayat Imam Muslim, yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jalis wa sajada an-nasu ma'ah maka nama nasiya minal julus. Beliau bertakbir pada setiap sujud, sedangkan beliau dalam keadaan duduk, dan orang-orang pun ikut sujud bersama beliau. Sebagai pengganti duduk tasyahud yang beliau lupakan. Maksudnya sujud sahwi menutupi masalah kesalahan tadi. Di dalam hadis 263, hadis riwayat Bukhari Muslim, Imam Bukhari meriwayatkannya di nomor 86 dan nomor 20 dan Imam Muslim nomor 403. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, "Shalla an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ihda salatai, صلى النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي ركعتين ثم سلم ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد فوضع يده عليها وفي القوم أبو بكر وعمر فهاب أن يكلماه وخرج سرعان الناس فقالوا قصرت الصلاة ورجل يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم ذا اليدين فقال يا رسول الله أنسيت أم قصرت الصلاة فقال لم أنسى ولم تقصر قال بلى قد نسيت فصلى الركعتين ثم سلم ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه فكبر ثم وضع رأسه فكبر فسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه وكبر. Nabi SAW pernah melakukan salah satu sholat dari dua sholat siang hari dengan dua rakaat. Maksudnya siang hari sholat duhur atau sholat asar. Salah satunya. Nabi SAW pernah sholat cuma dua rakaat saja. Lalu beliau salam dan beliau pergi ke sebuah potongan kayu di depan masjid. Nah, ini tadi saya bilang, pergi ke depan masjid kemudian beliau menunggu para sahabat yang mau menyampaikan sesuatu dengan beliau. Lalu beliau meletakkan tangannya di atas potongan tersebut. Dan di antara orang-orang tersebut yang hadir sholat ada Abu Bakar dan Umar. Tapi mereka berdua segan untuk mengingatkan beliau. Orang-orang yang tergesa-gesa pun keluar dari masjid seraya berkata, sholat telah dikasar. Kasar artinya dipangkas. Sholat asar sudah, atau duhur sudah dikasar. Dan ada seorang sahabat yang diberi gelar oleh Nabi SAW Dzul Yadain, atau orang yang memiliki dua tangan, berkata, wahai Rasulullah, apakah anda lupa ataukah sholat tadi telah dikasar? Beliau berkata, aku tidak lupa dan sholat tadi juga tidak dikasar. Maka sahabat itu kembali berkata, tidak, justru anda telah lupa. Lalu beliau sholat dua rakaat lagi dan salam. Kemudian beliau bertakbir dan sujud seperti biasanya atau bahkan lebih lama. Lalu beliau mengangkat kepalanya dan bertakbir, lalu beliau meletakkan kepalanya dan bertakbir, lalu sujud seperti biasa atau bahkan lebih lama, dan beliau mengangkat kepalanya dan bertakbir. Maksudnya adalah sujud dua kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, baru Allahu Akbar. Jadi di sini ada, ya, dia takbir pertama, Nabi SAW sujud, ya. Kemudian takbir kedua bangun, takbir ketiga sujud, takbir keempat bangun lagi, ya. Ini yang dimaksud dengan hadis. Jadi empat kali takbir. Dalam riwayat Imam Muslim disebutkan Sholatul Asri. Pada saat itu terjadi di sholat asar. Dan Imam Muslim meriwayatkan di nomor 404. Sedangkan dalam riwayat Abu Dawud, dan Abu Dawud meriwayatkannya di nomor 264. Faqala asadaqa Dzul Yadain fa'auma'u ayna'am. Maka beliau pun bertanya, apakah Dzul Yadain benar? Nabi SAW pegang tangannya Dzul Yadain lalu dibawa ke masjid, ditanya para sahabat yang hadir, apakah benar Dzul Yadain? Kalau saya cuma salat tadi dua rakaat. Maka para orang-orang pun memberikan isyarat, yakni iya, benar, anda cuma salat dua rakaat. Riwayat ini juga terdapat dalam Sahih Bukhari dan Muslim, namun dengan menggunakan lafaz faqalu, dan mereka berkata. Dan hadis ini riwayatkan Imam Bukhari nomor 86 dan Imam Muslim 403. Juga dalam riwayat lain milik beliau, walam yasjud hatta yakkanahu Allah, walam yasjud hatta yakkanahu Allah dzalik, dan beliau tidak bersujud hingga Allah meyakinkan beliau atas hal tersebut. Hadits ini menjelaskan kepada kita teman-teman sekalian apa yang saya jelaskan tadi. Kalau sujud sahwi dilakukan, kalau diingat setelah salam, maka dilanjutkan yang kurang, kemudian sujud sahwinya setelah salam dari rakaat yang dilupakan. Kan tadi Nabi sholat asar, baru sholat dua rakaat. Kemudian beliau diingatkan oleh Dzul Yadain. Lalu kemudian beliau sholat, langsung berhadap kiblat takbir. Orang semua ikut pun takbir. Sholat sampai salam, setelah salam baru beliau sujud sahwi. Dan ini makna hadis atau tadi yang sudah kita jelaskan. Dan di sini juga pelajaran teman-teman sekalian bagaimana seseorang Muslim, ya, bertanya, memastikan kalau ada yang ingatkan, apa benar nih? Kalau tadi kita sangat yakin, kalau kita sudah jumlah rakaatnya benar, ada satu makmum, satu orang mengatakan subhanallah, ngingatin misalnya. Tapi kita yakin sebagai imam, enggak, saya yang benar. Bisa saja dia yang keliru. Maka kita boleh lanjutkan, enggak ada masalah. Hanya saja kalau selesai salam ada yang ingatkan beberapa orang dan kita tanyakan kepada jemaah, benar enggak? Kalau mereka semua mengatakan iya, maka kita harus mengikuti pendapat yang mayoritas. 264 dari Imran ibn Husain radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla bihim fasaha fasajada sajdataini thumma tashahhada thumma sallam. Bahwasanya Nabi SAW salat mengimami mereka dan beliau lupa, maka beliau sujud dua kali, kemudian bertasyahud, kemudian salam. Hadis ini riwayat Abu Dawud, Tirmidzi, dan beliau mengatakan hadis ini hasan. Al-Hakim juga mensahihkan hadis ini. Ini sama kurang lebih masalah sujud sahwi yang dilakukan dua kali sujud, baik sebelum salam ataupun sesudah salam. 265 dari Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Idza syakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam shalla athalathan am arba'a falyatrahis syak wal yabni ala mastaykana thumma yasjud sajdataini qabla an yusallima. فإن كان صلى خمسا شفعنا له صلاته وإن كان صلى تماما كان ترجيما للشيطان." Apabila salah seorang di antara kalian ragu dalam solatnya dan dia tidak mengetahui berapakah jumlah rakaat yang telah dia lakukan, apakah 3 atau 4, misal di solat yang 4 rakaat, maka hendaklah dia membuang keraguannya dan kerjakan apa yang dia yakini. Kemudian hendaklah dia sujud dua kali sebelum salam, karena dia ingat dalam solatnya. Jika dia telah solat 5 rakaat, maka 2 sujud tersebut telah menggenapkan solat untuknya, maksudnya dapat pahalanya. Dan jika dia telah solat dengan sempurna 4 rakaat, maka kedua sujud tersebut akan menjadi penghinaan terhadap syaitan, karena syaitan yang membuat dia lupa, gitu kan? Maka dengan cara seperti ini berarti dia seakan-akan tetap patuh kepada Allah walaupun syaitan melalaikannya. 266 dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau berkata, "Shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falamma sallama qila lah, ya Rasulullah, ahadatsa fi sholati syai'un? Qala wa ma dzak? Qalu shallaita kadza wa kadza. Qala fa thana rijlai واستقبل القبلة فسجد سجدتين ثم سلم ثم أقبل علينا بوجهه فقال إنه لو حدث في الصلاة شيء أنبأتكم به ولكن إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحرى الصواب فليتم عليه ثم ليسجد سجدتين." Rasulullah SAW melakukan solat dan ketika salam dikatakan kepada beliau, "Wahai Rasulullah, apakah terjadi sesuatu dalam solat? Ada perubahan enggak?" Beliau berkata, "Apa gerangan itu?" Mereka menjawab, "Anda atau engkau telah solat dengan demikian dan demikian." Maksudnya ada kesalahannya, Rasulullah. Jumlah rakaatnya kurang. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, lalu beliau SAW melipat kedua kakinya dan menghadap kiblat, maksudnya berdiri dari duduknya kemudian menghadap kiblat. Lalu beliau solat, lanjutkan yang kurang, dan beliau sujud 2 kali kemudian salam. Lalu beliau menghadap kepada kami dengan wajahnya seraya bersabda, "Sesungguhnya bila terjadi sesuatu dalam solat maka saya akan menyampaikannya kepada kalian. Tapi saya hanya sebagai manusia seperti kalian. Saya bisa lupa sebagaimana kalian lupa. Maka bila saya lupa maka ingatkanlah. Dan apabila salah seorang di antara kalian ragu dalam solatnya, maka dia harus mencari yang benar dan menyempurnakan solatnya dengan kebenaran itu. Kemudian hendaklah dia sujud 2 kali. Hadis ini muttafaqun alaih, Imam Bukhari 111 dan Imam Muslim nomor 400. Riwayat Bukhari ditambahkan fal yutim thumma yusallim thumma yasjud. Maka hendaklah dia sempurnakan, kemudian salam, kemudian dia sujud. Ya. Artinya kalau kita ragu antara 3 sama 4, tapi terdominasi dalam jiwa kita sudah 4, ya sudah, kita berjalan dengan itu. Tapi kalau kita ragu 3 atau 4, kembali kepada ragu kebimbangannya sama, maka kita kembali kepada jumlah yang lebih sedikit. Dan tetap diikuti dengan sujud sahwi, sebagaimana disebutkan dalam riwayat-riwayat yang sudah kita bacakan. Di sini dikatakan fal yutim, dia sempurnakan sholatnya, kemudian dia salam, kemudian dia sujud. Riwayat Imam Muslim ditambahkan anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sajada sajdatai sahwi ba'da salami wal kalam. Bahwasanya Nabi SAW pernah sujud sahwi 2 kali setelah salam dan bercakap-cakap. Ya. Artinya Nabi SAW pernah lupa sholatnya, keluar, ngobrol, nanti diingatkan baru beliau kembali. Berarti menandakan kalau orang betul-betul lupa, tetap boleh kembali kepada sholat dia yang awal. Kemudian dalam riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud dan Nasai dari hadits Abdullah bin Ja'far secara marfu sampai kepada Nabi sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man syakka fi salati falyasjud sajdataini ba'da ma yusallim." Barang siapa yang ragu dalam salatnya maka hendaklah dia sujud dua kali setelah salam. Hadis ini riwayat Ibnu Khuzaimah dan ini disebutkan oleh Imam Ahmad, Abu Dawud, Nasai, Ibnu Khuzaimah dan ini didhaifkan secara khusus oleh Syekh Albani rahimahumullah. Selanjutnya adalah hadis 267 dari Abu Hurairah bin Syukur radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Idza syakka ahadukum faqama fi rak'ataini fastatamma qa'iman falyamdi wal yasjud sajdataini fa in lam yastatimma qa'iman falyajlis wa la sahwa alayhi." Hadis ini riwayat Abu Dawud, Imam Ad-Darqutni dan Al-Albani ini dengan sanad yang masih didhaifkan oleh Syekh Albani, namun mereka umumnya para ulama ini meletakkan dalam bab lemah dan tidak terlalu lemah dan tidak berhubung dengan hadis yang sahih. Maknanya adalah apabila setelah sholat dan terkadang ragu dan dia bangkit berdiri rakaat yang kedua dan dia telah berdiri dengan sempurna, maka hendaklah dia meneruskan sholatnya lalu sujudlah dua kali. Namun jika dia belum berdiri dengan sempurna, maka hendaklah dia duduk dan tidak sujud sahwi baginya. Artinya kalau dia belum berubah kepada tadi saya bilang gerakan sholat yang setelahnya masih baru satu, jadi dia terasa tasyahud kemudian sudah berdiri, maka ini bisa langsung jadi dulu. Tapi kalau dia sudah masuk ke ruku, rakaat yang selanjutnya langsung tidak bisa lagi, dia lanjutkan saja. 268 dari Umar radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa 'ala man khalfal imam sahun. Fa in sahal imam, fa in sahal imam fa'alaihi wa 'ala man khalfah." Tidak ada kewajiban sujud sahwi bagi orang-orang di belakang imam. Namun jika imam lupa maka imam dan orang-orang di belakangnya wajib sujud sahwi. Riwayat Bazzar, Baihaqi dan sanadnya juga dilemahkan oleh para ulama. Artinya ini sebagai ulama mengatakan kalau seandainya imamnya sudah diingatkan, subhanallah, sini katakan, salah ingatkan, dia nggak tahu, mungkin imamnya bisa saja belum mengerti hukum atau mungkin dia berpikir dia lebih yakin jumlah rakaatnya benar, tapi kita sebagai makmum lebih yakin kalau itu salah. Maka kata ulama, kalau hal ini karena dilemahkan maka lebih baik dia tetap sujud sahwi. Jadi walaupun imamnya tidak sujud sahwi, maka tetap dia sujud sahwi karena dia tahu itu adalah kurang. Dia tahu itu adalah kurang. Atau mungkin kalau rakaatnya kurang maka imamnya salam dia berdiri. Dia lanjutkan rakaat yang dia yakin. Di dalam hadis yang selanjutnya 269 dari Thauban radhiyallahu anhu dari Nabi SAW beliau bersabda, "Likulli sahwin sajdatani ba'da ma yusallim." Setiap kali lupa ada kewajiban dua kali sujud setelah salam. Kemudian dalam hadis selanjutnya 270 dari Abu Hurairah, tentu tadi Abu Dawud, Ibnu Majah meriwayatkan dengan sanad yang juga yang dilemahkan, ya, dilemahkan oleh sebagian ulama. Namun setelah diadakan penelitian oleh Syekh Albani disampaikan derajatnya ke hasan di ghairihi, maksudnya dia hasan karena dikuatkan oleh hadis-hadis yang lain. 270 berbunyi, Abu Hurairah anhu berkata, "Sajadna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi idas sama'un syaqqat." Wa iqra bismi rabbikal bismi rabbik, ya, atau iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, riwayat Imam Muslim. Jadi tadi sujud sahwi sudah selesai teman-teman sekalian, cuman mungkin kalau ada yang bertanya, "Ustaz, apa bacaannya sujud sahwi?" Maka ini khilaf di antara ulama. Umumnya ulama mengatakan bacaan-bacaan sujud, bacaan-bacaan sujud, hanya saja hampir seluruhnya sepakat mengatakan tidak lagi bacaan di antara dua sujudnya. Dia cuma sujud baca subhana rabbiyal a'la misalnya atau subuhun qudus, dia baca. Dan tadi dalam hadis dikatakan bisa selama seperti sujudnya awal atau lebih lama dari sujud awal. Tapi enggak ada doa khusus di sini, cuma itu saja bacaan. Di antara dua sujud ini langsung saja duduk kemudian sujud lagi. Tidak ada bacaan khusus di situ, tapi dalam sujudnya karena ini sedang membahas masalah sujud sahwinya. Ya, jadi ini sujudnya yang difokuskan. Ini yang dimaksud tadi dengan bahasan kita. Kita pindah sekarang kalau 270 ini hadis tentang sujud tilawah. Jadi kalau teman-teman menemukan setiap ada kalimat sujud, misalnya wasjud waqtarib, ya. Usjud walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. Kata-kata sujud biasanya kalau Quran-Quran modern sekarang dikasih tulisan merah, tulisannya warna merah dan digaris bawahi. Atau mungkin dikasih kayak gambar mihrab biasanya. Itu menandakan memang ayat ini kalau sedang dibaca sujud langsung, gitu kan? Dikatakan dalam hadis riwayat Imam Muslim nomor 406, Abu Hurairah berkata, kami sujud bersama Rasulullah SAW pada Idas Sama'un Syaqqat, surah Al-Insyiqaq dan surah Al-Alaq, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena memang di dalam dua surah ini ada kalimat sujud. Ada dua kalimat sujud dan ini dianjurkan setiap imam mengerti masalah ini. Yang saya sayangkan banyak masjid subhanallah tidak ngerti. Ya, saya pernah sholat beberapa kali di masjid. Suara imamnya Masya Allah bagus, bacaannya bagus segala macam. Kelihatan tajwidnya juga bagus. Orang-orang ini mungkin hafal Quran. Tapi lewat ayat sujud dia nggak sujud. Jadi dia lanjut aja, gitu kan. Semestinya adabnya adalah kalau dia lewat ayat sujud dia sujud. Kemudian dia berdiri lagi, gitu kan. Langsung berdiri lagi lalu dia lanjutin ayatnya. Kalau dia berada di tengah-tengah surah, maka dia berdiri, dia tinggal lanjutkan ayat dari surah itu. Kalau dia bangun pas kalimat terakhir seperti di surah Al-Alaq, ya. Wasjud waqtarib misalnya. Itu kan ayat terakhir ya. Nah kalau itu terakhir kenanya ayat itu, sujud dulu kemudian bangun lanjut surah lain. Karena sudah di akhir surah. Sudah di akhir ayat, akhir surah ya. Jadi kita dianjurkan nih dalam sholat atau di luar sholat tetap kita sujud ya. Dalam riwayat yang lain dikatakan kata Nabi SAW kalau seandainya seseorang membaca ayat tilawah kemudian dia sujud, hadis ini sahih riwayat Imam Muslim, lalu dia sujud maka syaitan ada di sekitarnya atau di sebelahnya menangis sambil berkata, orang ini diperintahkan sujud maka dia sujud, aku diperintahkan sujud aku tidak sujud. Jadi dia menyesal tapi sudah tidak berguna lagi. 271 dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu beliau berkata, Sad, surah Sad, laisat min azaimis sujud wa qad ra'aitu Rasulullah SAW yasjud fiha. Surah Sad bukanlah termasuk dari yang harus sujud padanya, namun sungguh aku telah melihat Rasulullah SAW sujud padanya. Hadis ini riwayat Bukhari nomor 50. Hadis ini menjelaskan kepada kita, sebagian ulama mengatakan kalau seandainya ada seseorang lagi sholat dan dia merasa ada ayat yang sangat agung yang membuat dia harusnya tunduk kepada Allah, boleh dia sujud. Tapi di sholat sunnah, bukan di sholat wajib. Karena hadis ini menjelaskan kalau sahabat melihat Nabi SAW sujud. Ibnu Abbas mengatakan melihat. Dan ulama mengatakan kata-kata melihat berarti Ibnu Abbas lagi sedang tidak ikut sholat. Dan Nabi SAW kerjakan di sholat sunnah. Kalau sholat wajib, sujudnya hanya pada saat ayat sujud saja. Kalau ini kan sholat tidak ada hubungannya sama sekali dengan ayat-ayat sujud. Tapi Nabi SAW sujud karena merasa ada keagungan salah satu dari ayat-ayat ini kemudian beliau sujud. Di 272 juga dikatakan beliau sama ya, Ibnu Abbas, anna Nabi SAW sajada bin Najm, bahwasanya Nabi SAW juga sujud pada saat membaca surah An-Najm. Hadis ini riwayat Bukhari nomor 51. Sama juga dengan 273 masih surah An-Najm. Kata Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu beliau berkata, qara'tu 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam An-Najm falam yasjud fiha. Saya pernah membaca surah An-Najm kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beliau tidak sujud padanya. Hadis ini muttafaqun alaih. Bukhari nomor 51 dan Imam Muslim nomor 406. Dari kedua hadis ini, 272 dan 273 ulama mengeluarkan sebuah hukum bahwasanya sujud tilawah hukumnya sunnah muakkadah. Artinya, kalau ada imam sholat, kemudian lewat ayat sujud, dia tidak sujud, tidak berdosa, sah sholatnya. Tetapi dia kehilangan banyak sekali pahala. Sama dengan antum lagi baca Quran, baca tentang ayat itu, ya, kemudian tidak sujud, tidak berdosa, tapi kehilangan fadilah. Karena ada sebuah hadis, ada beberapa hadis, diantaranya hadis Bukhari. Pernah ada sahabat mengatakan begini, ya Rasulullah, doakan saya agar saya bersama dengan Anda di surga. Kata Nabi SAW, ada permintaan lain? Dia bilang tidak ada ya Rasulullah. Saya pokoknya mau bersama Anda di surga. Ada permintaan lain? Tidak ada ya Rasulullah. Saya hanya ingin bersama Anda di surga. Maka kata Nabi SAW, kalau begitu bantulah aku dengan memperbanyak sujud. Kata ulama, maksud dalamnya sholat, maksud dalamnya sujud tilawah, maksud dalamnya sujud syukur. Memperbanyak sujud, sebagaimana nanti ada hadis tentang masalah sujud syukur itu sendiri. Jadi ini sujud termasuk penting. Dan kita tahu juga di dalam hadis Nabi SAW yang lain, paling dekat seorang hamba pada saat dia sedang paling dekat seorang hamba dengan Tuhannya pada saat dia sedang sujud. Dan di sini dia sujud, walaupun dia sujud tilawah, ya. Walaupun dia sujudnya sujud syukur, walaupun dia sujudnya sujud ya sahwi, semua itu masuk dalam kategori pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. 274 dari Khalid bin Ma'dan, beliau berkata, "Fuddilat suratul Hajj bi sajdatain." Surah Al-Hajj diberi keutamaan dengan dua sujud. Riwayat Abu Dawud dalam kitab Ar-Marasil, ya. Dan juga diriwayatkan Tirmidzi dengan sanad yang bersambung dari Uqbah. Tentu baik kita lihat ya surah Al-Hajj ini yang dibahasakan, kalau surah nomor 22 ya. Di ayat 18 ya. Surah Al-Hajj ayat 18. Itu ada kalimat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamar wasyamsu wal qamar wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu wa katsirun minan nas wa katsirun haqqa alaihi al azab wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim innallaha yaf'alu ma yasha. Apakah kamu tidak mengetahui bahwa kepada Allah bersujudlah semua yang di langit, di bumi, matahari, bulan, bintang, gunung-gunung, pohon-pohonan, binatang-binatang yang melata dan sebagian besar dari manusia, dan banyak di antara manusia yang telah ditetapkan azab atas mereka, dan barang siapa yang dihinakan oleh Allah maka tidak ada seorang pun yang dapat memuliakannya, sesungguhnya Allah berbuat apa yang dia kehendaki. Jadi ini kalimat, ada kalimat sujud ya. Kepada Allah lah sujud semua yang di langit dan di bumi. Kita dalam satu surah menurut riwayat ada dua kali kalimat sujud. Kita pasti kita lihat dari satu ayat 17. Ya, ayat 27. Jadi dalam surah ini ada dua kali perintah sujud tilawah. Kemudian dalam lafaz lain, faman lam yasjudhuma fala yaqra'huma. Barang siapa yang tidak sujud pada keduanya, maka janganlah membaca kedua ayat tersebut. Namun sanadnya dhaif, ya. Artinya sudah kita sepakati tadi, sebenarnya sanad hadis ini dihasankan akhirnya oleh para ulama ya. Tetapi makna yang kuat adalah orang kalau membacanya sifatnya sunnah muakkadah. Artinya boleh dia sujud tilawah, boleh tidak. Tetapi dia rugi saja kalau dia tidak sujud. Dia rugi. Ya. Dan kalau orang sempat, misalnya dalam majelis ilmu seperti ini, kita dalam kondisi tidak sempat sujud. Apalagi kalau kita dalam belajar, kadang-kadang kita ulang-ulangin kan. Ayat-ayat diulang-ulangin. Maka boleh ayat diulangi beberapa kali, termasuk orang di majelis ilmu, termasuk orang kalau lagi menghafal ya. Ini semua kan dia akan ulang-ulangin. Maka dia boleh dengan satu kali sujud saja. baik setelah bubar majelis taklim atau pada saat dia sudah selesai menghafal, ditutup sama dia Qur'annya, kemudian dia sujud. Niatkan sekalian sujud tilawah dengan beberapa kali tadi mengulangi ayat itu. Tapi tetap hukumnya yang paling kuat pendapat ulama adalah sunnah muakkadah, bukan kewajiban. Artinya tidak dosa, tapi dia kehilangan fadilah. 275 dari Umar radhiyallahu anhu, beliau berkata, ya ayuhan nas idza namurru bis sujud inna namurru bis sujud faman sajada faqad asab wa man lam yasjud fala ithma alaih. Wahai manusia, sungguhnya kita melewati ayat-ayat sajdah, sujud, maka barang siapa yang sujud maka sungguh dia telah benar, dan barang siapa yang tidak sujud maka ia pun tidak berdosa. Hadis ini riwayat Bukhari. Imam Bukhari meriwayatkan nomor 52, dan di dalamnya disebutkan juga lafaz lain, innallaha lam yafridis sujuda illa an nasha. Sesungguhnya Allah tidak mewajibkan sujud kecuali bila kita menghendakinya. Dan ini disebutkan dalam kitab Muwatta. Dan ini tadi yang saya bilang, jadi pendapat ulama mengatakan tidak ada kewajiban dalam sujud, tapi dia sunnah muakkadah, sunnah yang sangat ditekankan. Jadi kerugian, kehilangan pahala saja. Jadi nggak ada masalah. Seperti antum lagi ulangin hafalan di motor atau di mobil gitu kan, nggak ada tempat untuk bisa sujud misalnya, maka tidak ada masalah. Ya, itu sunnah muakkadah. Atau dia nanti tiba di lokasi kantor atau di rumahnya, dia ingat, baru dia sujud misalnya, nggak ada masalah. Walaupun ada ulama yang mengatakan khusus untuk sujud sunnah seperti ini boleh dalam segala keadaan. Kalau antum lagi di motor mengulangi hafalan ada ayat tentang sujud tilawah, antum sujud dengan isyarat mata atau kepala, itu dibolehkan asal dia sholat sunnah. Kalau sholat wajib tidak bisa. Nah, memang orang tidak sholat di kendaraannya kecuali darurat sekali, seperti orang di atas pesawat sekarang tidak memungkinkan dia untuk turun misalnya, itu lain ya. Atau di atas kereta api tidak memungkinkan, penuh semuanya, nggak bisa dia mampir karena transit di stasiun hanya sekitar 5 menit atau 2 menit tidak mungkin, maka dia sholat sambil duduk, itu berbeda. Kemudian hadis selanjutnya 276 dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, beliau berkata, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alaina al-Qur'an fa idza marra bis sajdati kabbara wa sajjada wa sajadna ma'ah. Nabi SAW biasa membaca Al-Quran kepada kami, maka apabila beliau melewati ayat sajdah, semua ayat yang ada kalimat sujudnya, beliau bertakbir dan sujud, dan kami pun ikut sujud bersama beliau. Ini dilemahkan oleh para ulama hadis, diantaranya Syekh Albani rahimahullah melemahkannya dalam Tamamul Minnah. Tentu di sini kena dengan lemahnya, tapi karena dia tidak bentrok dengan hadis yang kuat tadi. Kalau ada sujud tilawah, hadis sebelumnya ya, dalam kitab Muwatta disebutkan, dalam Sahih Bukhari disebutkan, maka berarti ini hadis tidak bentrok, boleh dijadikan pegangan. Hanya saja sama saja, artinya dia menjelaskan tentang adanya sujud tilawah. Dia menjelaskan tentang adanya sujud tilawah. Cuma dalam hadis yang lemah ini dijelaskan kalau seseorang misalnya antum lagi dengar orang baca sujud, ayat sujud misalnya wasjud waqtarib, dia lagi duduk di tempat Al-Quran, di sebelah kita lagi baca Quran, kita lagi duduk, mungkin kita lagi zikir, kita sempat membaca ayat itu, dia sujud, kita juga sujud bersamanya. Kalau dalam hadis lemah ini, tapi kalau dalam hadis yang sahih tadi, maka orang yang membacanya yang sujud, kecuali dia lagi sholat berjamaah ya, seperti itulah cara memahaminya. 277. Dan bab kita ini sampai hadis 279 ya. Yang punya pertanyaan silakan ditulis di kertas. Ada 3 jenis sujud ya. Sujud syahwi, sujud tilawah. Kita akan masuk ke sujud syukur nanti. Dari Abu Bakar radhiyallahu anhu, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam kana idza ja'ahu amran yasurruhu kharra sajidan lillah. Hadis riwayat Imam 5 kecuali An-Nasa'i. Hadis ini Hasan, Imam Ahmad meriwayatkan nomor 45, Abu Daud 89, Tirmidzi 142, Ibnu Majah 446, dan lafaz ini miliknya. Kata Abu Bakar radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi SAW apabila datang kepadanya sebuah perkara yang menyenangkan, beritakah atau mungkin perilakukah, sesuatu yang membuat beliau selalu senang, maka beliau langsung tersungkur sujud kepada Allah. Tentu perlu kita garis bawahi ya. Sujud sahwi jelas sudah, karena dia bagian dari solat yang akhirnya orang menghadap kiblat. Sujud tilawah dan sujud syukur juga sama, harus menghadap kiblat, gitu kan, dimanapun lokasinya. Cuma bedanya, sujud sahwi harus punya wudu. Kalau sujud syukur sama sujud tilawah nggak harus wudu. Ya, tidak harus dalam keadaan berwudu. 278 dari Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, beliau berkata, sajada Nabi sallallahu alaihi wasallam fa atala sujud thumma rafa'a ra'sahu wa qala inna Jibril atani fabashsharani fasajadtu lillahi syukra. Hadis ini hadis sahih riwayat Ahmad dan Hakim. Imam Ahmad tentu meriwayatkan nomor 191, Hakim nomor 550. Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud dan memanjangkan sujudnya. Kemudian beliau mengangkat kepala beliau dan bersabda, sesungguhnya Jibril telah mendatangiku dan memberitakan kabar gembira kepadaku. Maka aku sujud kepada Allah sebagai rasa syukur. Ini berarti sunnah Nabi SAW kalau kita merasa ada sesuatu yang menggembirakan kita, apa saja. Informasi lisan kah, perilaku-perilaku kita kah, atau apa saja, kita boleh sujud syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terakhir dalam bab kita adalah 279 dari Al-Bara' ibn Azib radhiyallahu anhu, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam ba'atha Aliyan ila al-Yaman fa dzakara al-hadits qala fa kataba Aliyun radhiyallahu anhu bi islamihim falamma qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitab kharra sajida. Hadis ini riwayat Baihaqi dan asalnya hadis ini ada dalam Sahih Bukhari. Al-Baihaqi meriwayatkan di nomor 369, sementara Imam Bukhari menyebutkan potongan hadis ini di nomor 230, yang artinya bahwasanya Nabi SAW pernah mengutus Ali ke Yaman, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Lalu perawi menyebutkan hadis, karena hadisnya cukup panjang, tapi yang diambil saksi bahasan. Lalu ia berkata, lalu Ali, kata perawi, menulis surat tentang keislaman penduduk Yaman atau mereka. Dan ketika Rasulullah SAW membaca surat tersebut, maka beliau tersungkur sujud. Dan ini berarti memang juga menandakan hadis tentang masalah sujud syukur. Allahu a'lam. Baiklah teman-teman sekalian, mungkin sampai sini saja bahasan kita insyaallah. Semoga apa yang kita bahas hari ini bermanfaat buat kita. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.